No, Aljam guys. Di mobil guys. Aljam. Hei. Hei, habis berobat di jalan Aljam ya. Abah. Aljam. Nah, ini Aljam habis diobatin temen-temen. Mudah-mudahan batuk Aljam nanti sembuh nak ya. Karena kata dokter Aljam nggak cocok minum susu sapi nak ya. Jadi Aljam harus ganti susu. Sekarang lagi di pom bensin di Bengkurat Lahat ya. Oke teman-teman, kita masuk dulu kan udah maghrib. Hai Aljam. Nah itu bundanya lagi bikin susu Aljam. Sama kan peraturan buat tuh kan? Sama aja. Kita lagi di pom bensin Bengkurat di Lahat ya teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut lagi perjalanan karena masih sekitar 30 menit lagi kita sampai rumah. Dan sekarang udah mulai malam. Sekarang kita mau pulang. Aljam, pulang kita nak. Bundanya Aljam. Bunda. Sebelum berangkat baca doa dulu nak. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, teman-teman, kita pulang. Semoga selamat sampai tujuan. Gak ada halangan apapun. Bunda. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Aljam, gendut nak. Mama Aljam guys, lapar.